Yn y swyddfa ystadegau gwladol, rydym yn cyhoeddi ystadegau am faint a strwythur y boblogaeth y mae sefydliadau yn ei defnyddio i wneud penderfyniadau pwysig am wasanaethau lleol. Fel penderfynu faint o leoedd mewn ysgolion ac ysbytau y gallai fod ei hangen ar ardal, neu ble i agor archfarchnad newydd. I wneud y penderfyniadau hyn, mae angen y wybodaeth ddiweddaraf ar bobl am ein poblogaeth newidiol. I amcamgyfrif y boblogaeth, byddwn yn dechrau gyda data'r cyfrifiad. Caiff y rhain eu casglu bob 10 mlynedd. Bob blwyddyn, byddwn yn ychwanegu genedigaethau a phobl sy'n symud i mewn i'r wlad neu'r ardal leol, ac yn tynnu pobl sydd wedi marw neu sydd wedi symud i ffwrdd. Mae angen i ni wneud yn siŵr bod data am enedigaethau, marwolaethau a mudo o nifer o ffynonellau a systemau data yn cael ei derbyn a'i prosesu am bod yn sicrhau eu hansawdd. Ar ôl gwneud hyn, bydd yr ystadegau yn barod i'r rhai sy'n gwneud penderfyniadau ei defnyddio tua blwyddyn yn ddiweddarach. Ond bydd cywirdeb yr amcamgyfrifon hyn yn dirywio wrth i ni symud oddi wrth flwyddyn y cyfrifiad. Ac oherwydd bod ein poblogaeth yn newid yn gyflymach nag erioed, mae angen y wybodaeth hon yn gyflymach ar y rhai sy'n gwneud penderfyniadau. I ddiwallu'r angen hwn, rydym yn ystyried ffyrdd newydd ac orloesol o greu ystadegau poblogaeth. Dyma pam ein bod wedi datblygu'r Model Poblogaeth Dynamig. Mae'r Model Poblogaeth Dynamig yn dal i ddefnyddio gwybodaeth am enedigaethau, marwolaethau a mudo mewnol a rhyngwladol, ond mae hefyd yn defnyddio gwybodaeth newydd mewn ffyrdd gwahanol mwyn cael y gorau o'r data sydd ar gael. Rydym wedi creu'r Model Poblogaeth Dynamig i lunio ystadegau sy'n hyblyg ac yn gadarn. Mae'n defnyddio ystod eang o ffynonellau data gweinyddol cysylltiol, sef gwybodaeth y bydd pob un ohonom yn ei rhannu pan fyddwn yn defnyddio gwasanaethau cyhoeddus, fel y systemau treth, bydd daliadau ac iechyd. Mae'r Model Poblogaeth Dynamig hefyd yn defnyddio data am enedigaethau a marwolaethau, myfyrwyr ac ysgolion a llawer mwy. A gan nad yw'n dibynnu ar un ffynhonnell ddata yn unig, gall lunio amcamgyfrifon o ansawdd uchel o'r boblogaeth ar amser, hyd yn oed pam fydd ffynhonnell ddata yn newid. Rydym hefyd wedi ei ddylunio i fod yn gywir ac yn amserol. Mae'r Model Poblogaeth Dynamig yn cydbwyso cyfrif y boblogaeth ochr yn ochr a mudo lleol a chenedlaethol. Mae hyn yn gwneud yn siŵr bod ein hamcamgyfrifon o'r boblogaeth yn gyson ac yn gywir, ac mae'n golygu y gallwn lunio amcamgyfrifon dros dro o'r boblogaeth o fewn 6 mis i'r dyddiau'r cyfeirio. Enghraifft, roeddem yn gallu llunio amcamgyfrifon canol blwyddyn o'r boblogaeth ar gyfer 2022, 4 mis cyn yr amcamgyfrifon swyddogol a gynlluniwyd. Mae hyn hefyd yn dangos pa mor ymatebol a chlyfar y gall y Model Poblogaeth Dynamig fod, gan nodi'n gyflym pam fydd patrymau a thueddiadau wedi newid, fel y gwnaeth yr amcamgyfrifon canol blwyddyn o'r boblogaeth ar gyfer 2022, gan ddangos bod y boblogaeth wedi symud o gwmpas ar ôl pandemig y coronavirus. I wella ein hamcamgyfrifon o'r boblogaeth, gall hefyd dweud pam fydd y data yn anghyflawn. Enghraifft, sylwodd ar newidiadau yn y data iechyd rydym yn ei defnyddio, a oedd yn golygu y gall yn benderfynu ar y ffordd orau o'i defnyddio. Mwyn gwneud yn siŵr ein bod yn llunio ystadegau poblogaeth diogel, dibynadwy ac o ansawdd uchel, mae arbenigwyr allanol annibynnol wedi adolygu'r dulliau rydym yn ei defnyddio yn y Model Poblogaeth Dynamig. Mae angen i'n hamcamgyfrifon o'r boblogaeth hefyd gyrraedd safon ansawdd sy'n agos i'r lefel a gaiff ei chyflawni ym mlynyddoedd o cyfrifiad. Rydym yn disgwyl y bydd amcamgyfrifon poblogaeth y Model Poblogaeth Dynamig a fydd yn seiliedig ar ddata gweinyddol yn bodloni'r lefel ansawdd hon flwyddyn ar ôl blwyddyn. I gael ragor o wybodaeth am y Model Poblogaeth Dynamig, ewch i wefan y swyddfa ystadegau gwladol.